Нохчийн мотт талла болийна вайн услара заманахь дуьйна дӀа. Юкъе, и мур бу-кх вайн. Цу тӀера дуьйлалур ду-кх вай. Цо дукха а, Мусас ма-аллара, 8 аьлла монографи а язйина, уггар хьалхарчарах нохчийниг язъеш. Цо куьйгалла деш Досов Къедас язйина вай дуьххьарлера абарт 1862-чу шарахь. Амма цигахь ала дезаш дерг а дукха дерг и хууш долу дела, и ца хууш дерг а, терго вай ца еш дитинарг ала лаьа суна. Цуьнца болх беш Янгулбай Хьасан хилла. И вицвелла, хьан хууш вац вай. Молла хилла и. ТӀаккха Магомедов варе, вай хьахино Асланбек Гафурович. Цо язйина хилла, и цуьнан болх а Досов Къеди байна хилла, хьано 1970-гӀа шо дар моьттуш ву со. Австрехь Грац гӀаланахь библиотеки чохь тӀаьхьалонна дӀаехкина жайнеш лардеш йолу жайни лар ма олу ас цунна меттигера. Запасниках карийна хилла-кх и. 1970-гӀа шо, 100 шо сов хан яьлча. ТӀаккха цигара и сурт даьккхина, оцу Магомедовс арахийцара, амма комментарий йира цо. ХӀан, и Досов Къедас язйина яц, цуьнга и язъян лур яцара. Иза усларс язйина ю. Ах шен из скромности, интеллигентности, цуьнан фамилия язйина. ТӀаккха и еш воцчу хенахь, цу хенахь сан иштта шеккам вара, кхузахь директор ле Дала декъала Абдул варе вай, Арсанукай. Цо и дукха чӀогӀа реза воцуш, кхехкаш хьажахь дон, нохчашка язлур яц боху, намёк ю-кх цо еш ерг аьлла. Цо критика еш цхьана гуламехь, конференцехь и дийцара. Нийса а дийцара. А цул тӀаьхьа ас еш а ба, еш внимательно олий. Иза, цо ас усларс ма-аллара, и школа кхоьллина гӀали тӀехь, Селхана-ГӀалахь. 25 дешархо а хилла, цигахь и йоза шаьш кхоьллина долу, царна Ӏама а дина, цхьана баттахь, 10 дийнахь делахь, дукха чӀогӀа шера Ӏама а Ӏемар. Вай оьрсийн маттахь санна еша а йоьшу, оцу элпашца бохуш, дуьйцу. ТӀаккха хьаьжча, и хӀун хилла? Ас Янгулбаев Хьасани мутаӀеламаш хилла уьш. Эти, ши Ӏарби мотт Ӏамош бу. Оцу методикица, чистая копия олу, схемица язйина ю. Дукха ерг язйина соьга хаьттича, и Янгулбаев Хьасанна хилла. А Досов Къеда поручик милиции хилла. Цундела иза цуьнан цӀе яккха езаш ю вай гуттара а. Цул тӀаьхьа язйина абат Бартоломеевс. Цуьнца а хилла шиъ вай нохчийн гӀоьнча. Язйина тӀаккха тӀаьхьа заманахь аьлча, гуттара дуьйцуш Бартоломей украл у услара всё бохуш, и емал веш ву. Мана и хӀунда олу теша боху? Цхьамма а хӀун украл дуьйцуш дац? И ас ица яйна элар, ас ва Досов арахецна. Цо хӀаллакйина бохуш дуьйцуш дарий? Тираж хӀаллакйина, 4 шо даьлча, 866-м ша арахецна бохуш. Ну, цуьнан цхьана тайпана совпадать, оля оьрсийн маттахь. Цхьана йогӀуш ма яц, яц, Досов Иван Бартоломей, да. ТӀаккха, ну, дӀа валича, валича цхьа меттиг ю цигахь. Шифнера «Тушский язык» аьлла, жайна арахецча, бацой маттахь ду. Персехь хӀунда хилла и дагадогӀу суна цигахь? Персия бухахь язйина, Тегеран делахь чё-то Персия. Статья ю и, чекхйолча, мичахь боху, язйина хуьлу наггахь. Цо язйо-кх ду. Почему тушский язык такой, как его, Шифнер, такой талантливый филолог, Алла его дай, написал о таком маленьком народе, когда основной народ чеченцы, и цуьнга хӀунда ца яздина? Это и по численности, и по своему героизму массо а хьахо безаш болу, и ца хьахош, аьлла, иштта Ӏоттар, и ца ладелла, и сийсазвеш вац, ас суна хууш дац. Цо шен меттехь дӀааьлла. Досов Къедас хьалхара язйина, Усларс монографи язйина, йоккха цунна, и монографи чекхйолчигахь цуьнан хӀун хилла? Дешнаш, дешнийн гулам хилла. Словник олий, чӀогӀа дукха, ну, первый словарь, сан вай лоруш яра кхин хӀинццалц. Не потеряла, вот так сказать, научную ценность до сих пор вай олуш. А и цо язйинарг 1862-чу шарахь араяьлла ю Досовс язйинарг. Усларс язйинарг, иза хьалхе язйина боху цара, араяьлла 1888-чу шарахь. Цхьаъ и кхо бархӀ дуй ду? Нохчийн маттахь аьлча ца хуучунна. Иштта оцу хенахь араяьлла ю. Ткъа цул хьалха тӀом чекхбаьлла-кх вай 1859-чу шарахь. Баьллий? Оцу тӀемехь дуккха лецна эпсарш хилла вай. Соьма дехьа лаца а лецна, сом хьан да вац бохуш а дуьйна, Толстойс ма язъяра, Жилин, Костылин варий? Цунна дайна. Оцу Беляев бохуш стаг язйина-кх словарик, муха ечунна. Цхьаммо вуьйцуш вац, цхьаммо хьан хууш вац. Офицер ву. Цо яздина долу дешнаш аса Досов Къезас яздинчарел а нохчийн охьарчу маттана уллера а ду. И ду-кх тамашийна. Цундела цуьнан цӀе яккха а еза вай. Революци йолаелча хьуна, йоза Ӏарбийн маттахь кхоьллина хьалха, иза вайна хууш ду. ХӀунда кхоьллина? Дуккха молланаш хилла, хьуьжарш хилла. Оццу сохьта гӀазкхийн матте яьхча нах дуьхьал бойбелла дела, ГӀалгӀайчохь кӀезиго хилла молланаш, церан латинийн йоза кхоьллина уггаре хьалха. ТӀаккха жимма чӀагӀделла совет Ӏедало хӀун дина 28-чу шарахь? Латинийн йоза юкъадаьккхина, молланаш уже жимма жоьпаш тоьхна цӀоькъехь лома. Сибреха а бахийтина. 38-гӀа шо кхаччалц лаьттина. ГуттарА совет Ӏедал, окончательная победа социализма хилла. Хилли? ТӀаккха хӀинца-м дуьхьал нечего церемониться аьлла хьуна. Кхоьссина латинийн йозанаш дӀа а дайна, массо а Совет Союза йоза гӀазкхийниг юкъадаьккхина. Кхидерш массо а Советский Союзехь 13 делахь союзная республика ю церан, гӀазкхийн йозанна тӀедаьхкина. Иштта, иштта, иштта хьадогӀуш дара вай дона. ТӀаккха и цхьаъ ду. ШолгӀа тӀаккха хӀинца и йоза хьахийха вай, Ӏарбийн маттахь хилла, латинийн йозанца а хилла бохуш. Маттахь аьлча йозанца. ТӀаккха таллам бича, дӀо уггар хьалхалера йоза маца кхолладелла бохуш дуьйцуш, финикийский алфавит. Альфа, бета, гамма бохуш дерш дуй, уьш хилла боху. ТӀаккха церан хӀора дош цхьа маьӀна долуш хилла боху. Альфа, алеф боху, бык боху хилла боху. Бета боху, дом хилла боху. Гамма боху, эмкал хилла боху. Далет неӀ хилла боху. Кхетий шу? Аса хьо ладегӀа волавелча, алеф боху, и нохчийн хьалха боху ду боху аса. Хьалха лаьтташ ду и элп. Не только бык, но голова быка а хилла и, и вай ирхӀоттийна долу а дуй. МуцӀар аса агӀор йолуш, ши ма юханехьа а йолуш. Аьтту агӀор, аьрру агӀор яздеш ма хилли. Ша дерг а цуьнца догӀуш ду, ахь вайн дан матта бык ма дац эр ду аша. Хьал боху хӀун ду? Бахам бу, бахам мичара хьабаьлла? Скот бохучуьра хьабаьлла. Цхьаъ. ШолгӀа де хьелий детта, хьелий озий ца олу. ХӀунда аьлча хьалха догӀун етт хилла и, цул тӀаьхьа хилла цунах бахам, массо а маттахь иштта хуьлуш ду. Бат бохург ботт, цӀийнан ботт ю. Хьалха и еа кӀов хилла, хӀуьмажахь ши херо хилла неӀаран йитина. Кхано и неӀ и чоьхьа ю аьлла ши сийсаз хьаьжча, латинская Б дуй, доккха. Вот тебе и Б. Гамма бохуш дерг иштта, иштта наклон, хӀинца Г ду-кх, и грекийн маттахь, аьрру агӀор, аьтту агӀор яздо дела хилла и. Иштта нис. А церан цу хенахь муха хилла? Иштта агӀор, иштта цхьа жима юьхьиг йолуш. ТӀаккха эмкалах хӀун ду, хӀун ду цигахь тера аьлла иштта? Я эмкал уггар къеган, цуьнан дум бу-кх буй, горб ду. А и симметрично хила езар-кх, и горб елахь яц. И дӀахьаьжа, хьаьжа, и ворхӀ юй, ворхӀ хилчух тера ду. Но Ӏарбийн маттахь гимел ду, и финикийский маттахь ду и гимел. А грекийн маттахь гамма ду. А ас и вай гамма бу боху ду. Самое большое, аьлча, знаменитое и первое сельскохозяйственное оружие. Цуьнан сурт ду. Дельта бохург иштта треугольник ю-кх хилла. Дверь боху. А что похоже на дверь? ХӀума дац. ХӀара ду аьлла. А, нет, это дверь, шатёр иштта, полог хьалйилча, хо са бекарх тарло аьлла. Дуьйцу. Дуьйций? Дуьйцу. ТӀаккха Ӏарбийн маттахь муха ду Д? Муха хӀун олу цунах ду? Дал олу цунах, дал дуй. Ас боху, и иштта дилан ду и Ӏарби Д. И вай дол ду и ду. Ас и сурт ду и ду. Ах, вывод ду, кхин дӀа ца дуьйцу, ша деш аьлла ду иштта ду. Хьалха хуррити, урарти бохуш велча, хуррити хилла а хилла и элпаш. Цаьргара хьаэцна ду боху ас финикийцаш, ас жуьгташ. Шайн цӀераш тохкуш ду. Хеташ шу ду? Хета. Ши-кхоъ церан элп дохна тидалуш дацара церан, къаьстина и сад, сад бохуш ду, сад. А, цхьаммо цхьаъ ю олу, цхьаммо кхин ю олу, хӀун ю ца хууш юьйцу. Ткъа цуьра сурте хьаьжча, шад ю-кх. Иштта хаж ю, иштта и цуьнан и тухуш йолу меттиг ю. Ӏарбийн матте хьаьжча, сад бичевать, вон яъни хлестать. Сод а церан хуьлу Ӏарбийн йозанна. Иштта дуккха а ду, иштта тӀаккха цундела боху ас тхуна. Иза тӀаккха и маца хилла, муха хилла аьлла хаттар хӀутту исторический агӀо. Дуьххьара ас и яздечу хенахь исторический агӀо Фини, я только за язык отвечаю бохуш. И дара сан, ну, хьаьжча дохна. «Пять жизней сури» аьлла, Матвеев и, кхин цхьана философс язйина книжка ю-кх аса лаьцна. Да, пока не пришли, так образно говоря, из аравийских пустынь дикие семитские племена, и Тир, Сидон, Угарит бохуш, занимали, проживали там хурриты, аьлла ду-кх церан. И тӀаьхьара оцу статьяна тӀехьа тӀе а туьйхира аса. Историческое обоснование иза а ю шуна аьлла.